Hagi tarkini tabo kabangma NGO Bangladesh Greater Bangladesh ni borok kabangma social media ro salai tonglaimani nukuna hagi amono tebo tori nani bagai bongne ayang ni kabangma NGO tarki government ben naikol jak fund jak borok tabo Bangladesh haye kabangma je Bangladesh ni kotor university Dhaka University ro ko faye o jaga ni student no brainwash khlai tongo je Greater Bangladesh slamnani bagai kabangma India ni state no na hari borok Greater Bangladesh slamnani hinai hagi tabuk tarki ro amni ke Muslim country ro go kabangma thayo no Pakistan phanong tung Bangladesh panong tung amte haike khlai tongmani reason ga kai bo Muslim country ni batsa ha ke boss ngi tongnani nai tong borok respect manane muchung jago age ni simel saimono je kotor shegi tongmani tarki saksangno Muslim country ni joton se kotor nei bo wanchuge sawi tongmani hage ante khena Bangladesh ni student lok boro student nong ni simino je Greater Bangladesh kabangma India ni state of amo Bangladesh na andaro agi tongmani hinai je sultan na andaro tongmani hinai borok no brainwash khlai jater putre khlai sajak tonghaka borok amte hini no wanchugoi taibo bongno Greater Bangladesh ni samane amono taibo awai mung renai tai borok je India ni kabangma state hake yang notice ongni kabangma yang Bihar West Bengal tai other state India ni amorok no bongni hini wanchugoi kabangma samung hamya khlainani chesta khlaini o jagao jemon Kashmir ogo je Pakistan no khlai tongmani hai bongni claim khlai borok o jaga ni harok na hanan nai toma hai amte haikena tabu bo omni tui Bangladesh no naisige je Bharat sarkar kun phano action na yang ga kono omno tui je serious na yang kai tinango belai khe kirma singsa angni mano thingno momo kumtu din semano Bangladesh ro kuno dino Bharat na hamla khaimi haipeno bising tike tam khanyo amo bong borongno kabangma bising tike yang notice ogo daw tongmani nor jotono saimana illegal immigrant babe hage engmano borok amdi kheno tap khai je yang notice hage kabangma je Indian state ongmani jagao borongno tap khai daw je borok to brainwash khlai tu buja agini simino hage Bangladesh ni bisingo omono o jagao je kuno bong democracy change thanga to o jagao je borok to Bangladesh on thangnani nai hage amti kheno kabangma je bongni wanchungmani samung amo khlai manu hage na amo chikon mikon ko gya agi Bangladesh o Sheikh Hasina tongpuru jingkok tomani bisingti sememani kabangma tarkini je NGO tomani Bangladesh o hapainani chesta khlai tomani a jorawo age a jorawo India bai borok friendship tongmani bagai Sheikh Hasina ni jorawo Bangladesh rok apuro habreliya hage jepuro Sheikh Hasina no a jaga ni reklai horei a jaga wo Yunus songno chief advisor ogrebaye a jagao kabangma electioning yafano borok sarkar chai tongmani a jora rong simino kabangma Pakistan tai tarkirong no bongna a jagao kabangma NGO ni bisingtei je bongni dormo ni tuiye samong khlai tongnai dormo no tuiye kubuni je dormo tongnai rong amono norei dormo ni mungbai borok hamyati khlaiye onyo desho haika Bharat Pakistan norok borok hamero hai je kono jatar patra khamen ante haikena tabuk Bangladesh bo brainwash khlai Greater Bangladesh ni kabangma Indian state notice ongno omo Bangladesh ni part dog agi tongmani ni sabai borok amona amte hai khlaini ni borok hamyak tiklai kabangma yang India facing haika border ro tension phanangnani chesta khlai tongo o tarki rok borok box ngi tongnani bagi borok respect mani tongnani bagi je o Muslim country rong bisingo hage amoni bisingo bo tai tebo kok toma khanamani Bangladesh rok tabuk China rok no bo bongna ajago entry ri tongo bangma yango Bharat rok no counter heka hamya khlainani chesta khlai tongmani China rok bonno jotono saimambanya hage Bangladesh rok to kri des tabuk bangma help nangi tong borok China rok amde khino danani chesta khlaini China rok amte hakino borok faida nai bangma haktor amde ka habi tongo Pakistan go tabuk Bangladesh ba hamna nai tongo hakino amte hake borok o jago borok phan noi kabangma borok hamya rok tikhlainani chesta khaina hakino chiyang notice facing rogo je borok claim khai tongmani nangye claim khai tongmani bongna ha nei o jaga borok kabangma borok hamya rok tiklai o jaga bo yang Bangladesh be kabangma je state tongmani yang notice West Bengal Bihar ayang Chhattisgarh facing rogo borok o jaga bo tongthai chakare kri khlaiye toni manu tamani bage Himalaya rok jotono saimana Kashmir hai ayang Punjab hai rogo je Pakistan rok tom khlai toni borok hamya rok slamoi hake kabangma yang ni bage bo borok yang notice tei je Bangladesh guruk jaga state tomani India ni orbo Bangladesh ro kabangma borok hamya tiklai tariki China tai Pakistani je chuba borok hamya tiklai toni manu tomani bage Himalaya kabangma Bangladesh ni Dhaka University omojot se Bangladesh ni University kotor hne sinijago hake o jaga ro so tarki ni je NGO tongnai rok borok je thuruk rok ni bumung bai je borok dormo bai borok tebo sapului borok kok jater potre sawoi brainwash khlai borok
o jaga no bong ni claim khaye je agi rong ni jatra putre jes ka pana sawi chran chimi sawi to ka student yong sim sawi to kan joton saimana amono bokoro ga habai pai bor burang ngi fano bor thiyasa age bor chini ha hani sawi bor o jaga o bangladesh to saimana amtai des thik ngliya age am dikino chamong no mukri kri hinga ke am te bor hamya ba akaro am dikino te borok amte haike borok hamya ngmani yagulo yang notice te kabangma other state tongmani jaga borok jalari mano tai kabangma je bangladeshi refugee rok borok phai tongo age a borok rok kahamdang to kahamya dang to ka borok bo yang phai te bo jalari we tong shanti krike toni mano hake amte haike no samung klai tongo tabu o bangladesh ni chief advisor Yunus tai bini je party tongmani borok rok tai kok kri lam kri ayang Pakistan no base jatra potre nangle tongle mani yang tha borok dormoni bagise yang India bai tabu kabangma je relation tongmani te trade partner business partner export import khalele tongmani kabangma manei rok hake amono bo bon khalele laikha tamani bagi himalaya omono nang Bangladesh on Japan bujuk di inya morok gada kun phana khaya kun phana tanya biang jatra potre khlaiye sam hamya khlai tongna chimi agi ke India roni khuriwa asukja tabu ka China ni khuriwa asugei asugna ni bagi chesta khlai tong borok hake hamani bagini Indian government rok border rok tebo thik khlaiye yang notice tai kabangma yang other state tongna je Bangladesh we gdaljak yang je Tripura basically sanan thange Tripura Assam Meghalaya o jaga o kabangma Bangladeshi illegal immigrant phai tongmani kabangma inquiry khlaiye je Bangladeshi illegal immigrant je document kri tongne ro borongno naiye taisi phiro khonan nango hayang ga bora amdi kheno kabangma burung habai je Bangladeshi illegal immigrant norok to saimano busuk jorate lakh habai tongkha Tripura rogo hake bongni plan adi phanong manom borok o jaga habai je Bangladesh tlangnani bagi chesta khlai tongmani je borok je o greater Bangladesh ni sai tongmani hoyto amani bagin sawi tongkhana borok sawi mano je bongni Bangladesh ni kabangma busuk yang Tripura tai north east kabangma Indian state phasingo Bangladesh illegal immigrant busuk manja bongni kabangma habai tong borok hake amani bagin borok sawi mano je borok tebo dini o jaga o kabangma habru oi bongni borok no hake o jaga o borok mono Bangladesh tlangnani bagi borok chesta khlainai taisi omoni pharibo kabangma onyo haktor tongnero bo borok no chubawi tongunga kai amoni bagi no tabuk nachomoi samung kabangma khlainani nang tongkha chino Tripura bo kabangma notice bo Bharat sarkar bo omono nasigei kabangma yang notice te je Bangladesh ni ari kinar tongnai o jaga kaham ke khlaiye je o jaga Bangladesh illegal immigrant hawi tongmani amono yang bo naikake belekeno sanai hakeni yang Tripura bo chini Tiprasa ni leader Saranjit Songrok bo hai hining sawi tongu je Bangladesh illegal immigrant hapai mani ayang inquiry khaimatu yang jin yang Tripura phasing rogobo notice phasing rogobo khlaike belekena sanai tomani bagi himale yang ote bo Bangladeshi habai tongu tai Tripura to tini digi gurukjak Bangladesh bai hage o jaga indigenous rokni hakamai tongo hage amani bagi no borok no naikake borok to jibono borok or hawa tongi tongphano borok amo majbur ni bagi si phayo borok bongni bokhaunga ka Bangladesh no tongi tongnai tomani bagi male mukhang si change khaimanu nok si change khaimanu joton change khaimanu haipana bukha change khaimia jerani simi brain wash khe tubjak bongni rung srungmani jagani theke ajao kuno hindu muslim hini kre hachi ubui kok sanan thangake borok boto Bangladesh rokon porijak hake tabuk to jotono ajago brain wash khlaijak borok kuno dormo no nai jotono a college ma poribo a school ma poribo hake bongni brain wash khlaijak amono jesa dormo phanong tung borno tabuk dana no nangya hasi je habai tongnai bono tese phiroge horka kai rotugi beleke sanai Tripura to tai kuno sana nangleya tomse sasine amoni tuye haipano je kabangma onyo notice ni onyo hase tongmani amoro bo thinango beleke kirima singsa angi mano amoni baginyo saktharna nango je Indian government nok je Bangladesh rok amdi kai kok sawi tongmani je Turkey kabangma NGO ro a jaga wa phaye brain wash khlai tongmani Bangladesh ni student tai ajan boro rongno hake tinin briam singo noro o topic hake amte hake je Bangladesh choli tongmani amno tuitam sanamo chung borok greater Bangladesh rokni sawi tongmani amno tuitam sanamo chung comment edition tike shahar di hake noro video no sajaka like redi tai share khlai di o video no tomani bagi male chini Tiprasa rok bo jotona amte hai informative video Bangladesh tom choli tong chini yang birodi tam samung khlaijak tong amo saimanan nangu hake jotona kaham tongbadi hanja tongbadi jotono hambai khulumka।